Hai guys, di video kali ini aku akan ngasih tutorial untuk meredakan batuk dengan madu dan lemon. Kandungan madu dan lemon memiliki fungsi sebagai anti-inflamasi. Hal ini membuat campuran antara madu dan lemon dapat membantu menjaga tubuh untuk melawan virus ataupun bakteri jahat yang masuk ke dalam tubuh. Dengan minum segelas air lemon dan madu hangat saat batuk, bisa membantu mengatasi iritasi yang terjadi di tenggorokan kalian nih. Berikut aku akan kasih tutorialnya ya. Bahan yang perlu kita siapkan adalah buah lemon. Aku udah cuci bersih nih lemonnya ya. Ini sekitar 2 sendok makan madu dan air panas nanti. Lemonnya tinggal kita iris-iris aja. Kayak kita ngiris lemon pada umumnya aja ya. Kita masukin lemonnya ke dalam gelas. Yang ini kita peras aja ya. Oke. Kita masukin madu. Lalu kita tambahkan air panas. Lalu kita aduk. Air madu lemonnya sudah jadi. Tinggal minum pas anget-anget, tenggorokan jadinya plong. Oke, sekian dulu video dari aku. Semoga bermanfaat. Terima kasih sudah menonton. Bye-bye.